Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Вакчияк валтӥсез сярысь. Анай-атайтэк кылем, мукет семьяосын будӥсь но ожмаськонъёсы пыриськем муртъёслэн нылпиоссы дэмен Выль ар шулдыръяськонэ люкаськылӥзы. Сыӵе ужрад арлы быдэ ортче Алнашын. 20-тӥ даурлэн кутсконаз удмурт нылкышноос фотоаппаратлэсь тыллэсь сямен кышкало вал. Со сярысь гожтэ финн этнограф Уно Тави Сирелиус. Тодосчиен люкам материалъёсъя фильм кылдытэмын. Ожысь гожтэтъёсын утиськем историез утёно но будӥсьёслы кельтоно. Шаерамы йылпумъяськиз «Весточка с фронта» нимо акция. Йӧскалык библиотекае 300-лэсь ятыр гожтэтъёс вуизы. Удмуртиын инновациослы кун ласянь юрттэт сётон сярысь кат кылдыны быгатоз. Со уж бергатонэз азинтонын быдэстоно ужпумъёсты радъялоз, бизнесменъёслы юрттоз. Шаерамы таӵе закон кутыны дыр вуиз. Та сярысь вераськон мынӥз элькун кивалтэтын. Выль ужъёсты усьтыны коньдонэн юрттон 60 улосъёсын кутӥське. Асьмелэн но озьы ик луиз ке, уж бергатӥсьёс бизнесазы выль ужъёсты мылокыдогес пыӵатыны кутскозы, пусйиз экономикая министр. Со азьлане валтӥсь закон луоз. Матысь дыре кат ӵектосэз элькун парламентлы эскерыны сётозы. Алнаш ёросысь Палэп возёсын скалъёссэс выль гидэ пыртӥзы. Ферма асьсэ проектсыя 3,5 толэзь ӵоже пуктӥськиз. Со 350 йырлы чакламын. Али возёсын 300-лэсь трос сюро таза пудозы. Выльдӥськонъёс скал йырзэс кык поллы йылэтыны луонлыкъёс сётозы. Та ферма пуктыны решить каримы, куке вот план кылдӥз со миллион тонн молока Удмуртиын карыны ведь, куке кылдытӥзы умой условиос, кин ке выль гид пуктэ, скал гид, солы 50 сюрс сётӥське субсидия на одну голову ведь. Вот соин со туж таки посчитали, умой условиосыз, и соин решили пуктыны асьме уксёен. Выль гидын скалъёсты думылытэк возё. Таӵе амалъя возёсын ог тямыс ар ужало ни. Ёросын одӥг таӵе хозяйство. Пайдаез вань: котыртэмтӥ скалъёс поръяло, пыд вылазы ветлыса тросгес сиемзы потыны кутске. Нош скаллэн йӧлыз кыл вылаз, шуо. Та дырлы Палэпын йӧл кысконъя лыдпусъёссы ёросъя тужгес но бадӟымесь. Йӧлзы скаллы быдэ 20 килограммлэсь ятырен усе. Туэ элькунысь сюрес фондлэн быдӟалаез 8 миллиард манет котыр луиз. Со уксёен 78 иськем сюресъёс тупатъямын, 100 иськемлэсь ятырез выльдэмын. Лэсьтэмын 55 иськем гурт сюресъёс. Можга ёросын кык гуртъёс доры выль сюресъёс вуизы. 7 километр сюресэ лэсьтӥм ни Бадӟым Учаысен, пичи гурт, Мальчиково шуо гурт вань. Но со отын туж трос музъем, гуртэз, может, ачиз пичигес, но вот 130 миллион отчы уксё кошкиз. И али ещё лэсьтӥм на сюрес, федеральной сюрес дырысен, Новой Бия гуртэ шуо вань. Вот кык бадӟым сюрес лэсьтӥм. И кайта арлы уже дасяським ини тоже сюресъёс лэсьтыны. Трослы мыяса улэмен сюресъёс вылын нош ик мынон-ветлонъя шугъяськонъёс кылдӥзы. Ижкарын ог 100 нимысьтыз техника урамъёсын лымыез сузяз. Коммунальщикъёс нырысь ик валтӥсь ульчаосты утялтон бордын тыршизы. Синоптикъёс иворто: ӵуказе но лымыялоз на. Соин ик ӧнерчиос водительёсты сак луыны, ӝоглыкез но мукет машинаосын вискусыпъёсты чакланы куро. Уйлы автомобильёсты сюрес дуре кельтылоно ӧвӧл, соос спецтехникалы ужаны люкетозы. Сӧсыр, анай-атайтэк кылем но мукет семьяосын будӥсь, ожмаськонъёсы пыриськем муртъёслэн нылпиоссы Выль ар шулдыръяськонэ люкаськылӥзы. Сыӵе ужрад арлы быдэ ортче Алнаш ёросын. Отчы вуылӥз Светлана Добрякова. Машаез но Серёжаез, Алнашын ортчись вож кыз котырын радъяськылӥсь празднике, анай-атайзы котькудаз ваё. Асан гуртысь Скворцовъёслэн семьязы соос куать ар уло ини. Приёмной анай-атайзы покчиослэсь улонзэс пӧртэм шумпотонъёсын узыр карыны тыршо. Дуно кузьымъёс сётъяны турттӥськом и всегда кыӵе ке но необычный, я липетьылэ понӥськом сое, я Дед Мороз милемлы урамтӥ ветлыкуз сётэ, я магазинэ но отын тоже подарок сёто милемлы. Ну что, кызьы сётозы, малпад-а ни? Ой, туэ тоже мар ке но, кытын ке но или валэн мыно ку, ортче ку, басьтыса кельтом ми, Дед Мороз милемлы сётоз сое, Тол Бабай. Кузебайысь Николай Эвис но ветлыны быгатӥсьтэм нылзэс калык пӧлы поттаны тыршо. Риталы 5 арес, со ӟеч выжыкыллы оске. Ёлкае мыном шуса верам но, со толон ик бурдъяськемын вал ни лыктэмез потса, кӧлыса гинэ лыктом ай, шуэ. И со туннэ сыӵе Дед Морозэз адӟиз но, со сое чын кожа. Вот, шуэ, малы горд ӧвӧл солэн дӥсянэз. Горд дӥсянэн. Ми кылем арын ветлӥмы Ижевске, ёлкае милемыз ӧтчазы, сӧсыръёслэн ёлкаязы. И со отын дӥсянэз горд вал, туэ татын солэн лыз дӥсянэз, и со паймиз ини. Та дыре Алнаш ёросын 1500 пала инвалидъёс ке, соос пӧлысь ог 100-эз нылпиос. Федерал катын чаклам тыриськонъёс, капчиятонъёс туэ ӝеганъёстэк, могӟетъёстэк быдэсъясько. Нимысьтыз саклык реабилитацилы. Центр социального обслуживания милям, соосын вот психолог вань отын, вань семьяос ӧвӧл но, куд-огез семьяос соосын ӵош валче, соосын ужалоз, уж но социально-реабилитационный, вот психолог но вань, социальный но педагог вань. Вот со семьяосыз но обслуживание басьтӥмы, соосын пӧртэм тоже мероприятие, кызьы шуод-а, уж нуиськом. Опека ёзэтын 100-лэсь ятыр нылпиос. Уноез соос пӧлысь урод сямо мумы-бубыослэсь таламын, палазы вань сиротаос но. Али соосты будэтӥсь анай-атайёслы котькудзы понна 7 сюрс манет тыриське. Соослы ежемесячно тыриське пособие. Кинлэн анаез-атаез кулэмын, соослы тыриське пенсия по потере кормильца. И, а также вань сыӵе форма, как приёмная семья. Соослы ещё тоже юрттэт мынэ. Шулдыръяськонысь выжыкыл геройёс пиналъёсты зэмзэ но, огдырлы ке но, выжыкыл дуннее вуттыны быгатӥзы. Нош таӵе аспӧртэм нылпиослы выжыкыл, кытын ворме ӟечез гинэ, туж кулэ. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 20-тӥ даурлэн кутсконаз удмурт нылкышноос фотоаппаратлэсь тыллэсь сямен кышкало вылэм. Нош соосты туспуктыны кутскиськод ке, коньдон куро. Сыӵе чуръёсты гожтэ дневниказ финн этнограф Уно Тави Сирелиус. Тодосчи нырысетӥез вал, кин удмурт адямиосты фотое пуктӥз. Маин эшшо аспӧртэм та тодосчи, со сярысь тодӥз Анастасия Тутаева. Впереди долгий путь. Он лежит по Котласской ветке на север от Вятки. Сначала предстоит собрать этнографические материалы зырянов. Та чуръёсты Финляндиысь доцент Уно Тави Сирелиус дневниказ гожтыса кельтӥз. 1907-тӥ арын тодосчи Перым выжы калыкъёс сярысь ивор люканы этнографи экспедицие потаз. Вуылӥз коми-зырянъёс, коми-пермякъёс но удмуртъёс доры. В начале 20 века он поставил себе цель сделать как можно больше экспедиций совершить к родственным народам в России. Но затем, когда в России победила советская власть, это имя было надолго вычеркнуто из истории финно-угроведения. Тодосчилэсь нимзэ выльысен улӟытыны басьтӥськизы кылем даурлэн пумаз, но уж али гинэ пишмыны кутскиз. Емышъёс пӧлын тани та фильм но. Сое история, кылъя, литературая удмурт институтысь тодосчиос дасязы. Фильмын Сирелиуслэн экспедициосын люкам материалъёсысьтыз пичильтык люкетэз. Финн тодосчи нырысетӥез этнограф, кудӥз удмуртъёсты фотое пуктӥз. Троссэ Россиын нокин ӧз на адӟылы. Туж трос туспуктэмъёс лэсьтӥз вал со ас дыраз, но жаляса вераны кулэ, ваньмыз соос али возисько Финляндиысь пӧртэм архивъёсын, и сое басьтон понна нимысьтыз, кызьы шуод, заявление, курон гожтыны кулэ Финляндие архивъёсы, но со туж капчи уж ӧвӧл, соин ик ми мае быгатӥм, сое пыртӥм та киное, но. Таӵе ужез «Поля несуществующие» проект улсын быдэстӥзы. Тодосчиос шараяны быгатӥзы палэнэ кылем материалэз но. Соос пӧлын нырысетӥ дунневыл ож вакытэ Австриын но Венгриын пленын улэм удмуртъёс. Соослы, шуом, шуд усиз-а, мар-а, что соосыз эскеризы Венгриысь но Австриысь учёнойёс, куараоссэс гожтӥзы нимысьтыз сюсьлэсь валикъёс вылэ, яке мукет амалэн шеллаковой пластинкаос вылэ. Но со ваньмыз али возиське озьы ик Австриысь фонограмм архивъёсын, Венгриысь фондъёсын. Ми быгатӥм сое тодматскыны Австрие ветлыса. «Поля несуществующие» проект азьлань вамыштыны гинэ инъет сётӥз, шуо тодосчиос. Али малпанъёсын пленын улэм удмуртъёслэн куараосынызы ужъёс поттыны. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Удмуртия» книга поттонниын арлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Шумпотонэз но данъяськонэз тырмыт. Туэ покчи классъёслы удмурт кылын 13 учебник эскеронъёсты но лицензированиез ортчиз. Эскеронъёс кулэ вал учебникъёс федерал инлык мед басьтозы шуыса, соку гинэ соосъя дышетыны луэ. Лыдӟон книга но «Ӟечбур-а, удмурт кыл» комплектъёс Россиысь дышетонъя но наукая министерствоен умоен лыдъямын вал. Учебникъёс сяна бичетэ пыро ужан тетрадьёс, дышетӥсьлы юрттэт книга, электрон учебникъёс. Комплектъёс туэ вань котькуд школаын, кудаз дышето удмурт кылэз. Озьы ик экспертизаез ортчо шоръёзо школалы. Учебникъёс вуоно арлы соос дась луозы. Туэ понна куинь удмурт литератураез бордын ужамын на, со сизьыметӥ, тямысэтӥ но укмысэтӥ класслы учебникъёс. Соос озьы ик выль федерал кун стандартъёсъя тупатъямын, пыртылэмын кыӵе ке но выль, пичиесь шуом, рубрикаосыз, отын астэ эскерон пыртэмын. Кыкез соос пӧлысь, сизьыметӥ но тямысэтӥ классъёслы учебникъёс типографиын али, соос печататься каро, шуом, укмысэтӥез бордын ужаськом на, но матысь дыре соос ваньмыз тоже дышетӥсьёс но нылпиос доры вуозы школаосы. Быдӟым ожысь гожтэтъёсын кылем историез утёно но будӥсьёслы кельтоно. Шаерамы йылпумъяськиз «Весточка с фронта» нимо акци. Радъязы сое элькунысьтымы йӧскалык лыдӟиськонниысь ужасьёс. Йӧскалык библиотека сюосын гожтэтъёс вуизы библиотекае. Азьланьтӥськоз-а акци вуоно арын, вераломы таяз адӟытонамы. Акциез ялыкумы ӧм но малпалэ, ожысь сокем трос гожтэтъёс асьме калыклэн утиськемын на али шуыса, шуо йӧскалык лыдӟиськонниысь ӧнерчиос. Ар ӵоже 300 пала гожтэтъёс вуизы, 100 палаез удмурт кылын. Тужгес но вужез гожтэт 1941-тӥ арысь гудырикошкон толэзе пусъемын. Тужгес но секыт гожтэтлэсь вылтуссэ выльдыны. Одӥг гожтэт бордын одӥг нуналысен арня ӵоже уж мынӥз. Сохранность писем очень плохая. Бумага того периода была очень ломкой, плохого качества. И писали письма не только на тетрадных листках, вырванных из тетради или из блокнота, но писали на обёрточной бумаге и даже на бумаге, в которую заворачивалась еда. Котькуд гожтэт — со нимысьтыз адямилэн историез. Удмурт гожтэтъёсты ке басьтоно, со удмурт кыл понна бадӟым фонд, шуо ӧнерчиос. Удмурт кылын гожтэтъёс цензураез капчиенгес ортчылӥзы. История тодосты со даже, наверно, вот сыӵе пичи кылъёсын, пичи калыкъёслэн кылъёсыныз гожтэтъёс, со, наверно, даже ещё тросгес сыӵе пайдалык ваёз со историлэсь кыӵе ке но учыръёссэ усьтон понна. Ну и, конечно, удмурт кылмы кызьы та ведь азьланьтӥськиз, тоже всё равно вань кыӵе ке но пӧртэмлыкъёс, кылсярысь, озьы ик адӟыны луэ, кыӵе диалектэн, кылсярысь, ну, адямилэсь дышетскемзэ. Азьланяз историен кагазъёсты цифра амалэ берыктыса нимысьтыз база кылдытыны малпало. Малы ке шуоно, та гожтэтъёсъя туннэ ӧнерчиос эскерыны быгато ожлэсь но огшоры солдатъёслэсь психологизэс. Со ведь огшоры удмурт пияшъёс, тани одӥгез сыӵе гожтэт мынам тоже йырам кылиз, а со шуэ, анай, шуэ со. Мыным ведь табере 20 арес тырмиз ни. И валаськом, макем со егит, егит пияшъёс, да, ведь со ведь туж трос сыӵе вот пияшъёс, соос пырыны сюризы. И отын ик со гожтэ, тани мынам со эше ӧвӧл ни, но соиз тани вань шуыса. И сыӵе гожтэтъёсын туж, мон шуисько, вазиськонъёс туж трос. Видимо, вот адями мӧзме, и со шуэ, почти котькуд предложениын анай. Ож вакытысь историез утем сяна, акцилэн кыкетӥ ужпумез — валэктыны, кызьы утёно вашкала кагазъёсты, гожтэтъёсты. Угось тросэз адямиос шонертэм утён амалъёсты куто. Собере ӧнерчиослэн но юрттэмзы уг луы ни. Кин туннэ ӧз вутты на гожтэтъёссэ, ӧнерчиос оскытӥзы: акция азьланьтӥськоз вуоно арын но. Светлана Вахрушева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. 2016-тӥ ар Ижкарысь зоопарк понна пусйымон кылиз. Татын улӥсьёслэн лыдзы 200-лэсь трослы йылӥз. Зоопарк узырмиз пӧйшуръёслэн пиоссы вордскемен но мукет зоопаркъёсысь ваемъёс улсын. Та пичи вал Ижкарысь зоопарке вуэмъёс пӧлысь берлоез. Сое учкыны ветлӥсьёс трос луозы, оско ӧнерчиос. Озьы ик зоопарк узырмиз мукет выжыысь валъёсын но. Маймыллэн араз пичиоссы вордскемен шумпоттӥзы маймылъёс. Будэмзы бере соос мукет зоопаркъёсы келялозы соосты. Пичиоссы вордскизы озьы ик эшшо куд-ог пӧйшуръёслэн. Кайта зоопарк улӥсьёсыныз эшшо но узыргес луоз. Ӝоген татчы пингвинъёсты вайыны чакламын. Азьланяз малпанъёсын слонъёс но жирафъёс. Ӵапак соосты адӟем потэмзэс ӵемысь верало зоопарке вуылӥсьёс. Туннэ таин ваньмыз. Ӟеч луэ.